Rigereria ngokwarigani bene, erinde tobe togosanga ase oboamo, gochaka bono iga goika omoerio. Amaiya y'ebiro ebi iga nigo tokoyachaka korwa ase orogongo rwa Gusii, ase ngokomanya buna nigo omowakili Cliff Ombeta abere kagwesokia bene, naboigo koboria abarai korwa ase eserekari ya Kenya Kwanza, koenekia buna ngoikerania bare chiira chiabo echi babete bakoria, ande mono ase okorosia egetii gie chindege giasunika. Gokwana nabariki b'amang'ana nigo aboria abarai korwa ase ebunge ya Bonchari, koenekia buna ngoreta bare amagenderero ane mono ase oborosia bwe chisukuru. Ekere twarenge gochaka iga ecampaign, one of the things twarenge gotebia abanto mono mono, twarenge gotebia abanto ng'aki, egetii eke endege ngeche kerosibu, ngeche kebe ekenene, ngeche kebe international, for the purpose ya ogo attract tourism na business. Esegi ekamanya gochaka, abanto bakong'usana na all sides, ekaba confirmed buna egetii eke nkeri gocha koba expanded, in fact right now ogende okende nkeiyo kegenderete oo. Ng'aki togocha ko address this promise twaete abanto? The alternative ye pro ye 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 yokobeka enini eye, yokobeka enini airport eri nki? Twachakire gokwana amang'ana a housing, egetii ekio ngeisaine housing echi ere ere affordable, nenyare kobekwa aria ribaga tokogenda korigia places gochia town aria and all that. Bonchari tego benefit because we have lost, if the government is taking with one hand, batoiranerie with another hand eh, at least rende torore egento nkegendererete amo. But then, bono ning'irane ntebie abanto buna naende bottoms up. We need to start convincing them again inki togocha kobatebia. I expect ekere president egocha gocha next, that is one of the things agocha ko address. Amang'ana ya airport, amang'ana ya egasi, amang'ana ya taxes, ama affordable housing, those are things tobwenerete konyora. Bonchari nebwate problems apart from nakwanire esukuru eye, chisukuru nchire aria buna Nyangoge, Nyangoge nchayiete edomo. Nonye bono iga until now edomo eyio nchanya korosiwa. Abana baria barenge esukuru eyio barenge korara ng'ai bakorara bono? Some of them are sleeping three or four of them in a bed, abande bakorara on the floor, chimattress ntwagorete nchichieti goisana. Bonchari we need to stand up, Bonchari we need to what nabatebetie abanto ng'aki bwata ogoto tori.